السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع ميزابخونتيساج المستوى السادس لاباج 66 67 66 و 67. Donc l'orthographe, l'accord du participe passé avec être ou avoir. Donc هنايا البارتيسيب باسي هو بحال شفنا هاد لافراز هادي هنايا في الباسي كومبوزي هذا الفيرب ديسكوتي درنا مع افوار. دونك هنا ما تاكورداش، هنا درنا لو فيرب être لحقاش طومبي كيدار مع لو فيرب être دونك كيتاكوردا. ما معنى كيتاكوردا؟ زعما هنايا كنشوفوا الا كانت فيمينه يعني مؤنث كنديروا او ديال التانيث. كان البلوريال بحال مثلا هنايا كاينه اس يعني ديال الجمع، حتى في لو فيرب حيت كيتصرف مع être كنديروا او ديال البنات و اس لانه جمع. اما في افوار لاحظوا اون ما تيتاكورداش يعني كدير او اكسون الفيرب عادي الى اخره. Très bien, donc conjugue les verbes être et avoir au présent. donc غنحاول نديروا هاد لي فيرب في البريزون. دونك كلشي حافظهم بطبيعه الحال، غير تذكير فقط. دونك être دونك شنو كنقولوا جو سوي هذا في البريزون بطبيعه الحال. tu بطبيعه الحال il و elle بحال il est. nous sommes, vous êtes, ils sont. بالنسبة لl'avoir donc كنقولوا j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, il ou elle ont. donc هذا هو le verbe être ou avoir في le présent. Très bien, donc هنايا نبداو ب j'observe et je découvre. إذا ألاحظ وأكتشف. A les participants ont discuté au sujet de la solidarité. إذا المشاركون غيناقشوا الموضوع ديال التضامن. لا بوتيت في اي طومبي يعني الطفله سقطت. كريم a emmené ses amis à l'association. donc كريم خاد الاصدقاء ديالو للجمعيه. les filles sont arrivées en retard. les filles جاو معطلات، البنات جاو معطلات. tes amis tu les as présentés à la présidente de l'association. دونك الاصدقاء ديالك واش قدمتيهم لرئيسة الجمعية. تري بيان. دونك هاد لي فراز هادو لا بروميير كيسيون ا كيل طون سون كونجوغي لي فيرب. دونك هنايا فاش من طون تصرفوا هاد لي فيرب هادو؟ اذا لا شفنا اون ديسكوتي اي طومبي ا اموني سون تاريفي تو يا. دونك هنايا تصرفوا كلهم في الباسي composé. donc les verbes sont كاملين تصرفوا في الباسي composé. donc les verbes sont conjugués au passé composé. Très bien. Quelles sont les phrases où le verbe est conjugué avec l'auxiliaire être? donc شكون هما اللي داروا مع être؟ عرفنا حنا être هو je suis, tu, il est, nous sommes, vous êtes, elles sont. donc هنايا هذا لا. donc هذا B. donc عندنا les phrases où le verbe est conjugué avec l'auxiliaire être. donc غندوي الجواب من هنايا. les phrases où le verbe est conjugué avec l'auxiliaire être sont. donc قلنا كاينه B هو A C لا كاينه A هنا كاينه sont donc D وهنا كاينه tu as. donc هذا le verbe avoir. Très bien. Quelles sont les phrases où le verbe est conjugué avec l'auxiliaire avoir?
Donc, on a la phrase الجواب من هنا. Les phrases où le verbe est conjugué avec l'auxiliaire avoir sont. Donc, les بقاو كاينة A, C et E. Très bien, la quatrième question. Que remarques-tu pour les participes passés employés avec être? Donc, شنو كتلاحظ على الparticipes passé؟ دابا هذا هو الفيرب، هذا هو الفيرب كيسمى الparticipes passé لأن دار مع الفيرب avoir. هذا نفس الشيء طومبي. دونك شنو كنلاحظوا عليهم على هاد لي فيرب هادو؟ دونك هنا الا شفنا اللي مع être على هذا هنا تاكوردا s'accorde avec le sujet كيتاكوردا مع le sujet. Donc les participes passés employés avec être s'accorde avec le sujet. Avec le sujet. Très bien. Que Roma إذا كما قلنا هنايا بحال هنايا est tombé sont arrivés. هادو هما اللي داروا بهذا. Que remarques-tu pour les participes passés employés avec avoir s'accorde-t-il avec le sujet? Donc non. إلا شفنا avoir شوفوا avoir ما تأكورداش معاه واخا هذا الاس ديال البلوريال الجمع هنا ما درناش اس. دونك non il ne s'accorde pas. Il ne s'accorde pas. Très bien. Nous la question 6. Le participe passé de la phrase E s'accorde-t-il avec le sujet? Donc non هو لا شفتو اس يعني تقدر تقول تاكوردا ولكن هو راه ما تاكورداش مع لو سوجي تاكوردا مع لو كومبليمون دوبجي ديريكت اللي جا افون لو فيرب هذا تاكوردا مع لي. دونك هنايا واخا افوار الا كان هنا كومبليمون دوبجي ديريكت سابق لو فيرب كيتاكوردا معاه. هذه الحاله الوحيده اللي كيتاكوردا فيها مع الفيرب افوار. دونك شنو غنقولوا لو بارتيسيب باسي. دونك هنايا ندو من هنايا لو participe passé de la phrase ne s'accorde pas avec le sujet, mais il s'accorde. Donc on a le participe passé, ne s'accorde de la phrase E ne s'accorde هنايا غير E لحقاش هنايا راه لا phrase راه le participe passé واحد. دونك ما نديروش E انت غير E صافي. Ne s'accorde pas avec le sujet mais elle s'accorde avec le complément d'objet direct اللي هو les. placer يعني هذا غير entre باش نعرفو placer avant le verbe. Très bien, maintenant je construis la règle. D'abord nous la règle. Donc complète avec les éléments suivants avant jamais s'accorde. Donc quand le verbe est conjugué avec l'auxiliaire être, mais qui est le verbe être, le participe passé s'accorde
قلنا s'accorde هي كيتبع لك كان الجمع نديرو اس كان مؤنث نديرو او الى اخره. كون لو فيرب بحال هنايا il est arrivé ملي هنا ولد او اكسون ملي بنت زدنا او ديال البنات. Quand le verbe est conjugué avec l'auxiliaire avoir, mais qui est avoir, le participe passé ne s'accorde jamais. Quand le verbe est conjugué avec l'auxiliaire avoir, le participe passé s'accorde avec le complément d'objet direct, COD, uniquement lorsque celui-ci est placé avant le verbe. Mais في حالة واحدة قلنا هي ملي كيجي الكومبليمون سي او دي الكومبليمون دوبجي ديريكت افون لو فيرب. دونك الى هنا انهينا تمارين صفحة 66. الى الفيديو القادم ان شاء الله.